memiliki jula kecil di atas paruhnya dan bisa diletakkan kepakan sayapnya dari jula emas, di mana mereka ini memiliki bentangan sayap lebarnya bisa mencapai 90 inci. Makanannya buah-buahan seperti pisang dan juga pepaya. Namun habitatnya ternyata mereka juga pemakan daging, sering berburu reptil dan juga mamalia berukuran kecil. Uniknya dari rangkong badak, mereka di suku pedalaman Kalimantan, mereka dipercaya sebagai titisan para dewa. Bahkan mereka juga dijadikan sebagai simbol dari kekuatan, kesucian dan juga kekuasaan. Itulah dia burung melindungi Indonesia tampil untuk Anda. Adik-adik, ada yang tahu nih burung apa? Ini dia burung makau, biru dan juga kuning. Burung makau penyebarannya dapat ditemukan di Amerika bagian selatan, tapi ditemukan juga di Peru, Argentina, Uruguay dan Brazil. Tampil untuk Anda mengibarkan bendera bangsa Indonesia. Berkibarlah benderaku, jangan selalu ya. Penampilan dari satwa burung eksotik mancanegara tampil untuk Anda. Masih mau dilanjut gak nih? Masih mau dilanjut? Nah, penampilan selanjutnya kali ini ketangkasan kelucuan dari satwa domestik tampil untuk Anda. Selamat menyaksikan. Te costó.
my loved one and while they were dancing, my friends stole my sweetheart from me. I remember the night and the Tennessee waltz. Now I know just how much I love. Tikus-tikus putih di atas sana. Kucing. Dan tentu saja, tanpa anda duga, kami pun hadirkan satwa yang memiliki duri-duri yang tajam. Adik-adik, ada yang tangan di sana kah? Lihatlah di atas panggung, betul sekali landak raya. Memiliki dua jenis duri, duri lontar sebagai senjata dan juga duri getar sebagai komunikasi antara satu landak dan landak lainnya. Dan lihatlah di kanan kiri Anda, ini dia binturong. Memiliki alat mahal seperti wangi pandang dan kelenjar halusnya. Memiliki ekor yang panjang, bisa berfungsi sebagai kaki kelima mereka. Lihat gak, Dek? Pohon ketika Lihat gak? makan yang cukup jauh mereka jangkau. Seperti apakah gambarannya tersebut? Nah, seperti inilah gambaran fungsi dari ekornya tersebut. Bermain, bergelantungan merupakan aktivitas mereka sehari-hari. Look at that! Kembali juga dimuliakan oleh Angela Brothers, satu pemeran, satu domestik, landak raya dan juga binturong. Dan inilah dia yang diproduksikan dalam persembahan siang hari ini. Save our wildlife, save our planet. Mari kita jaga, kita lestarikan satwa kelestarian agar anak